Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'awꞈ nawˇ laˬ laˇ, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi yaꞈ shawˉ mvuh htiˇ la ve awˬ yanˇ te leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aw te g'a piˇ-oˆ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ September pa 12 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 20 te leh 22. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 20, 22. Yaˇ paˍ-oˬ, ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ-oꞈ. Tawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ geh taˇ mehˉ k'ai piˇ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh tawˇ taˍ-oꞈ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh na yuˬ chehˇ ve chaw lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve leh chehˇ sha cawˬ sha ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ-oˆ. Bon lawˬ-a ve pa taw, laiˉ hk'awꞈ naˬ ve chaw teˇ hpaˍ na-e la ve awˬ lawn, yaꞈ nyi social media tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui Facebook awˬ hk'oˆ lo bon lawˬ pawehˇ te leh chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nyi leh awˬ hawˉ lo comment piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a menˍ a menˍ k'oˆ leh, laiˉ g'aˇ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Bon lawˬ-a k'oˆ meh awˬ tehˬ awˬ na, chaw yaˇ teˇ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve chi hk'a peu-eˬ na-e g'a-aw laˇ. Bon lawˬ ve tiˉ te, bon lawˬ ve tiˉ te k'oˆ leh, naˆ tsuhˇ maˇ gu gu-e te leh bon lawˬ ve tiˉ te chehˇ leh, suh ve chaw kaꞈ hk'a biˇ ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ ve maˇ loˍ leh laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ heˆ. Bon kaꞈ g'a lawˬ ve hk'e le, naˆ tsuhˇ kaꞈ g'a gu tuˬ loˍ la ve yoˬ. Bon lawˬ ve htaꞈ pa taw hk'a peu-eˬ na-e tuˬ ve awˬ pon yoˬ law k'o, yaꞈ nyi awˬ naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ loˍ. Naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ loˍ, naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ maˇ loˍ, saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ maˇ loˍ, naˆ tsuhˇ te tawˆ g'a tuˬ awˬ pon chaˬ nyi tehˆ nyi ve kaꞈ maˇ loˍ, naˆ tsuhˇ k'oˆ ve chi maˇ loˍ, siˉ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ maˇ loˍ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la kaꞈ bon tiˉ lawˬ-a nyi hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ naˬ suh ve chi naˬ beuˬ gaˬ ve hk'e bvuhˉ-ehˍ hk'a biˇ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ k'o, naˬ ve gawˬ ve awˬ pon bon lawˬ-a laˇ k'oˆ ve pa taw, bon lawˬ-a leh na-e ve kaꞈ cawˬ ve pa taw hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ g'a k'o, ngaˬ hui awˬ pon kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Nyi ma htaꞈ caˉ daꞈ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, chaw maˇ awˬ ve naˆ tsuhˇ yehˬ lo zuhꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 75% lehˬ, 75 pfuhˇ lehˬ, yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ jaˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Nyi ma zuhˆ jaˇ ve, beuꞈ jaˇ ve, caˇ jaˇ ve, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ jaˇ ve, chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ maˇ awˬ ve aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'o, awˬ to teˇ hkoˇ suh ve leh awˬ hk'aw leh nyi ma shiˍ a naˍ hpehꞈ ve chi maˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ tehˬ k'o chi teˇ hpaˍ chi yawˇ ve nyi ma pa taw hpehꞈ ve, yawˇ ve a naˍ pa taw maˇ heˆ le. Hkriꞈ yaˇ siˉ yoˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ-a ve, ngaˬ hui lehˬ a naˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh naˆ tsuhˇ gu laˇ ve ceh yoˬ. Na-e tuˬ ve awˬ G'uiˬsha ceh tiˉ te laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha k'oˆ ve chi ve shehˆ maˬ cawˬ taˍ ve, chi pa taw leh ngaˬ hui nyi ma nyiˉ-a laˇ k'o awˬ to kaꞈ naˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui nyi ma nyiˉ jaˇ ve pa taw awˬ to naˬ hpehꞈ la ve, ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ sha gaˇ sha la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ to naˬ ve chi na-e ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui naˬ la gawˬ la k'o, bon lawˬ cawˇ laˇ, naˆ tsuhˇ gu cawˇ laˇ k'oˆ ve fuiˍ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ fuiˍ g'a pehˍ g'a tuˬ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Oˇ k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 20, 22 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tiˉ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha k'oˆ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve k'o, oˇ ve chi ngaˬ hui htaꞈ chehˇ sha tcuh laˇ leh co zuhˬ ha zuhˬ tcuh laˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh na yuˬ chehˇ ve chaw lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve leh chehˇ sha cawˬ sha ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve. K'o, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw leh le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a biˇ na yuˬ leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ, a shaꞈ teꞈ ve pa taw co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ chehˇ sha ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, naˬ ve gawˬ ve aꞈ naˆ tsuhˇ gu cawˇ laˇ, bon lawˬ cawˇ laˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ fuiˍ g'a tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aˇ awˇ maˬ pehˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ-a ve k'oˆ lehˬ, naˬ ve gawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ k'o, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ to cawˬ ve ceh ceh lehˬ, naˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ponˬ maˇ g'a. Chi pa taw naˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ gaˬ la k'o, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Naˆ tsuhˇ g'a gu tuˬ yoˬ le. Bon tiˉ lawˬ leh maˇ hpehꞈ, naˆ tsuhˇ g'a gu tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9:12 awˬ hk'aw lo, chehˇ sha ve chaw hui naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ loˍ, naˬ ve chaw ceh tiˉ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve, naˬ ve chaw naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ loˍ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tawˆ la ve k'oˆ ve chi, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw g'a naˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ pa taw naˬ ve yoˬ. Chi pa taw naˬ ve chi ve htaꞈ pa taw naˆ tsuhˇ g'a gu ve yoˬ. Nawˬ leh paw la-oˬ k'oˆ lehˬ, uiˍ la ve, naˬ la ve, mawˇ la ve leh awˬ leh meuˇ k'o suh ve, chi ve htaꞈ a shu kaꞈ ponˬ maˇ g'a. Lehˬ, awˬ to awˬ hk'aw lo a shaꞈ chi cawˬ a laˇ k'o uiˍ la ve, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la ve teˇ maˬ, peuˬ k'o, a naˬ laiˉ ceuˬ loꞈ la ve teˇ maˬ, peuˬ k'o, awˬ yanˇ shaˍ mawˇ la k'o shaˍ mawˇ la ve teˇ maˬ, peuˬ k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o suh ve, chi ve htaꞈ a shu kaꞈ ponˬ maˇ g'a le. A shu kaꞈ ponˬ maˇ g'a. Chi pa taw chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw naˬ ve, nawˬ naˬ ve k'o, nawˬ naˬ laˇ k'o nawˬ htaꞈ maˇ to dawˇ haˍ tuˬ cuˬ le. Oˇ, ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve, oˇ, ngaˬ chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve chi shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ hpehꞈ ve. Maˇ naˬ puiˉ laˇ k'o chi chaw maˇ heˆ-oˬ ve le. Maˇ naˬ puiˉ laˇ k'o chaw maˇ heˆ-oˬ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ ha teˇ maˬ maˬ ca loꞈ-e a k'o, maˇ heˆ k'o neˇ geh ve laˇ, hpeuˬ geh ve laˇ k'oˆ ve cawˬ le. Oˇ ve loꞈ-e a laˇ k'o le, yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ kaꞈ yawˇ maˇ naˬ. Le, cheˬ hpehˇ piˇ maˇ naˬ, aˉ, le, g'oꞈ te leh juˆ piˇ yawˇ maˇ naˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ hk'aw chehˇ ve awˬ ha oˇ ve pa taw yawˇ maˇ naˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ha oˇ ve tawˆ-e laˇ k'o yawˇ naˬ la ve. K'o k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui naˬ la ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, naˬ la k'o lehˬ naˆ tsuhˇ g'a gu ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve pa taw, naˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ awˬ yanˍ kaꞈ maˇ shuˍ, naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ shuˍ. Chi pa taw le, oˉ k'oˍ naˬ leh oˇ peˬ naˬ ve naˆ tsuhˇ dawˬ maˇ hpehꞈ. Oˇ peˬ lo leh oˉ k'oˍ naˬ naˆ tsuhˇ dawˬ maˇ hpehꞈ. A naˬ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a caˇ ve yoˬ. A naˬ htaꞈ hawˍ ve naˆ tsuhˇ g'a piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ teˇ ceuˬ teˇ yaꞈ teˇ yaꞈ ceh tiˉ piˇ a laˇ k'o chi ve awˬ maˇ heˆ sheˍ. Naˆ tsuhˇ teˇ ceuˬ tiˉ caˇ leh a naˬ hk'a peu-eˬ na-e ve k'oˆ laˇ k'o chi awˬ maˇ heˆ sheˍ. Chi ve heˍ chehˇ-oˬ ve, hk'a ve a naˬ k'o chi ve naˆ tsuhˇ shu ca teh ve cawˬ ve. Chi pa taw hk'a dehꞈ chaꞈ nyi, hk'a dehꞈ tehˆ nyi. Nawˬ ve a naˬ chi htaꞈ hawˍ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ nawˬ yehˇ k'o, nawˬ ve naˬ kuiˬ chi na-e la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o nawˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw g'a naˬ ve yoˬ k'oˆ teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ ve naˬ ve gawˬ ve lehˬ, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ pa taw maˇ heˆ, nyi ma pa taw maˇ heˆ k'o venˇbaˆ pa taw g'a naˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ k'o aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. G'uiˬsha geh bon g'a lawˬ tuˬ yoˬ. Chaw naˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, na-e la tuˬ awˬ lawn, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 14 tehꞈ 16 awˬ hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve laˇ. Yawˇ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ cawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chaw naˬ oˇ ve htaꞈ naˬ maˇ shehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ pon bon lawˬ cawˇ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw naˬ htaꞈ na-e la piˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ tu la piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ venˇbaˆ cawˬ ve k'o, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a piˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui na-e la tuˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ k'aoˍ maˍ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon bon lawˬ-oˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ bon lawˬ ve lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ venˇbaˆ pa taw naˬ ve, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hawˉ beuˬ hawˉ taˆ awˬ vuiˬ hawˉ jaˇ ve pa taw naˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la k'o, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Choˬ kaˬ lo 16 hk'aw lo k'oˆ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ k'aoˍ maˍ daꞈ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ piˇ. Ngaˬ venˇbaˆ chi hk'e te ve pa taw, ngaˬ ve nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ leh ngaˬ chi hk'e g'a naˬ chehˇ ve, awˬ fuiˉ naˬ chehˇ ve, caˇ maˇ gaˬ ve, zuhꞈ maˇ gaˬ ve k'oˆ ve maˇ oˬ ve chaw, awˬ fuiˉ a maˇ cawˬ le. Nyi ma tiˉ cawˬ ve, nawˬ venˇbaˆ pa taw hpehꞈ ve k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ k'aoˍ maˍ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, bon lawˬ ha k'o-e, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ htaˇ naˬ ve chi na-e ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ k'o, na-e ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui venˇbaˆ pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma pa taw hpehꞈ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ ve maˇ heˆ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ, yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ caˉ daꞈ. Chi ve awˬ ngaˬ hui nyi ma pa taw maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ te-a ve pa taw ngaˬ hui naˬ ve k'o, venˇbaˆ k'aoˍ maˍ daꞈ leh, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh ngaˬ hui bon lawˬ ha k'o, awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ htaꞈ gu na-e laˇ ve. Chi pa taw leh, bon lawˬ ha k'oˆ leh bon lawˬ piˇ-a leh, na-e ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw venˇbaˆ cawˬ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ ve pa taw na-e ve yoˬ. Chi pa taw bon lawˬ ha k'o, naˬ ve chi kaꞈ na-e ve le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ hk'aw leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ-a leh naˬ ve pa taw, a naˬ htaꞈ hawˍ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ hk'a dehꞈ tehˆ leh naˆ tsuhˇ htaꞈ yehˇ tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui awˬ venˇbaˆ pa taw kaꞈ naˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw bon lawˬ ha k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui naˬ ve chi venˇbaˆ pa taw naˬ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ leh na-e ve htaꞈ g'a ve k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ ve a naˬ lehˬ, neˇ haiˬ neˇ geh-a ve pa taw naˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Shu mawˇ kaˇ ve k'o, naˉ neˬ maˇ laˇ awˬ hk'aw k'o, shu mawˇ kaˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ ha teˇ maˬ maˬ yawˇ htaꞈ te luˬ piˇ ve pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ-a piˇ ve pa taw, yawˇ chaw hkawˇ maˇ nawˇ nawˇ-e k'ai ve pa taw leh, yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ ha chi ve maˇ tawˆ-e ve ceh ceh, neˇ hteˇ k'oˆ k'o neˇ maˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ sheˍ ve ceh ceh, yawˇ chaw daꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ maˇ g'a. Ca pa Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ tiˉ k'o neˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve htaꞈ te ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ leh awˬ tehˬ awˬ na kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ k'o neˇ teˇ hpaˍ tawˆ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ bon kanˉ maˇ te sheˍ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma te taˍ ve hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ. 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ hkanˍ g'aˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ g'a ve pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu biˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ htaꞈ yawˇ g'aˇ ve yoˬ. Neˇ haiˬ htaꞈ g'aˇ ve chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ neˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve, neˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve chaw naˬ teˇ g'aˇ htaꞈ bon lawˬ piˇ leh neˇ teˇ hpaˍ tawˆ e ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, neˇ htaꞈ pehˆ pehˆ ngaˬ hui maˇ dawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ htaˇ teˇ pawˆ ngaˬ k'oˆ ve le, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh neˇ ca g'aꞈ e ve, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ yonˍ e ve chi pa taw neˇ yawˇ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ pawˆ k'oˆ leh yawˇ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ ciˍ yaˍ piˇ pa taw yawˇ hui g'a g'uiˇ hpaw e ve k'oˆ ve awˬ lawn cawˬ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chi awˬ neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ gaˇ ve yoˬ law k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ma le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e le ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon awˬ k'o awˬ hk'a leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ leh G'uiˬsha ve a loˍ te g'a tuˬ, caˇ tuˬ caˇ lu ce a leh caˇ tuˬ ce a leh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve kaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'o ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu biˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ htaˇ, ngaˬ hui bon lawˬ piˇ a k'o neˇ teˇ hpaˍ tawˆ e ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˇ paˆ cawˬ leh maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ neˇ maˇ g'aˇ ve pa taw tawˆ e ve. Chi pa taw ngaˬ neˇ g'aꞈ k'oˍ g'a ve yoˬ, ngaˬ bon lawˬ k'o neˇ tawˆ e ve yoˬ tehꞈ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ chehˇ k'o, taˇ k'oˆ k'oˆ maˇ na le. Ngaˬ te g'a ve maˇ heˆ, G'uiˬsha ceh tiˉ te g'a ve. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Awˬ ha hpu chehˇ pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ceh tiˉ haiˬ ve neˇ chi htaꞈ tawˆ e tcuh g'a ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui bon lawˬ kaꞈ neˇ chi maˇ tawˆ e ve aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ maˇ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve. Chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ neˇ geh ve yoˬ. Neˇ geh ve chi htaꞈ bon lawˬ ha leh tawˆ e ve cawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui co ha hpawˇ awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw neˇ chi htaꞈ g'aꞈ k'oˍ maˇ g'a k'o, haiˬ ve awˬ ha k'oˆ ve neˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve neˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ le. Neˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ ve neˇ cawˬ sheˍ, neˇ teˇ hpaˍ chehˇ maˇ g'a tuˬ te g'a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ te g'a k'oˆ kaꞈ le, neˇ chi tawˆ e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve a yeˇ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ha loꞈ la laˇ k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ a k'o, tawˆ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ leh maˇ tawˆ e k'o, nawˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu maˇ biˇ. Chi pa taw oˇ hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ chi tawˆ e tuˬ te g'a ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ kaꞈ g'a cuˇ leh g'a te ve yoˬ. Neˇ htaꞈ cuˇ ve maˇ heˆ, nawˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve pa taw maˇ tawˆ e pa taw g'a te tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o, kanˇ paˆ cawˬ jaˇ le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve hpaˇ ceꞈ teˇ hpaˍ cawˬ cehˬ nyi a tsuhꞈ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ chaw naˬ htawˇ a k'o na e lawꞈ lawꞈ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e ceh chiˇ aꞈ leh ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ Pawˇluꞈ k'oˆ ve maˇ cawˬ ve, Pawˇluꞈ k'oˆ ve ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ geh hkanˍ suh peuˬ ve, chi beuꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e ceh ceh k'oˆ g'a chiˇ aꞈ g'a ve pa taw, yawˇ bon lawˬ a k'o maˇ k'oˆ, yawˇ gaˬ a k'o neˇ teˇ hpaˍ chaw hkanˍ maˇ g'a leh tawˆ e ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ chi hk'e taw taw chiˇ aꞈ maˇ g'a ve pa taw leh, neˇ chi awˬ maˇ tawˆ e ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh a shu yawˇ awˬ to kaꞈ yaꞈ taw hkawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ ma lonˉ k'oˆ taˍ ve teˇ hpaˍ co ha awˬ g'aˇ nuˇ ve kaꞈ yaꞈ taw hkawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh neˇ g'aꞈ k'oˍ ve htaꞈ te ve htaꞈ te chehˇ ve mawˬ k'o kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yaꞈ taw leh co ha awˬ g'aˇ uiˍ leh Awˬ ha hpu biˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ tuˬ loˍ ve meh. Teˇ hpaˍ hpaˍ neˇ geh ve pa taw leh, neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ htaˇ yawˇ chehˇ sha la ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve chi ve lehˬ, suh tuˬ awˬ pon naˬ ve pa taw, nawˬ naˆ tsuhˇ hk'aˬ ma gu kaꞈ gu, bon hk'aˬ ma lawˬ kaꞈ lawˬ, hk'a bon hk'aˬ ma te kaꞈ te, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o g'a suh ve tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve chi ve awˬ hk'aw leh, le, suh tuˬ awˬ pon naˬ ve yoˬ law k'o lehˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e te g'a te deˇ yoˬ, g'a suh ve tiˉ cawˬ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 14 leh 20 awˬ hk'aw lo g'aw nyi kaꞈ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ kaꞈ suh ve htaꞈ ma taw suh naˬ jaˇ leh suh ve k'oˆ ve, gu maˇ g'a ve, gu a maˇ g'a ve g'a suh ve yoˬ. Yawˇ naˬ ve chi ve htaꞈ cuˇ leh, k'o chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chaw a naˬ htaꞈ pa taw g'a suh ve cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o mawˇ la leh g'a suh ve cawˬ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ, yaꞈ shawˉ lehˬ chehˇ a cawˬ sha piˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ k'o, a shaꞈ zuhˬ leh chehˇ sha leh a shaꞈ zuhˬ tuˬ yoˬ ceˇ, chehˇ sha leh co zuhˬ tuˬ yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a laˇ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui naˬ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le le, le ngaˬ hui naˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to cawˬ ve pa taw naˬ ve yoˬ. Nawˬ maˇ naˬ puiˉ la k'o nawˬ chaw maˇ heˆ-oˬ. Chi pa taw chaw yaˇ hpehꞈ pa taw awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ pa taw naˬ ve, chi pa taw naˬ laˇ k'o naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ g'a cuˇ ve, a naˬ htaꞈ g'a ca ve, a naˬ htaꞈ awˬ ve naˆ tsuhˇ g'a yehˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh maˇ hpehꞈ maˇ te k'o suh ve yoˬ. K'o teˇ hpaˍ hpaˍ ve a naˬ chi awˬ hk'aw leh le, nyi ma pa taw venˇbaˆ pa taw hpehꞈ leh bon lawˬ piˇ a leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ a k'o, na-e ve a naˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a naˬ chi awˬ hk'aw leh neˇ geh pa taw neˇ tawˆ e htaˇ na-e tuˬ ve a naˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, suh tuˬ ve a naˬ hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te a kaꞈ yawˇ suh tuˬ yoˬ. Ca poˬ maˇ g'a le. Ca taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, lehˬ tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, co zuhˬ ha zuhˬ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ laˇ taˍ ve law le. Miˬguiˬ hk'oˆ co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ tuˬ nawˬ ve awˬ pa e htaꞈ yawˆ yan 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 te-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'o k'o, tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ chehˇ k'o, co zuhˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi chehˇ sha piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh chehˇ sha leh co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve ceh tiˉ co zuhˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ lehˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ aˉ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ k'aˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve yoˬ. Nyi suhˉ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ mvuh hti la ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ, teˇ nyi ma ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hk'aˬ g'aˇ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, keunˍ ve cawˇ ve hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve neˇ haiˬ ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ kaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ piˇ laˇ. Teˇ nyi ma te ve kanˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi awˬ pon caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ puiˉ ve leh chehˇ ha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shiˍ fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha naꞈ laˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'a suhˍ a shaꞈ maˇ te leh hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ kanˉ te ve pa taw G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve nyi ma pfuhˇ puiˉ ve pa taw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ leh yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon geh teˇ geh yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve uiˍ la mvuh la paw la sha la ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehˬ haꞈ shaˉ piˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ la puiˉ la tuˬ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ awˬ tehˬ na kanˉ te kuiˬ hk'aw daꞈ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ g'a puiˉ tuˬ G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'a leh g'a luˬ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ yawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ ve hk'e, nyi ma hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ vuiˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ aꞈ htaˇ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ na ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw k'o, co zuhˬ ha zuhˬ leh chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon chi htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve hk'e, awˬ bon chi htaꞈ g'a ve chaw hpehꞈ tcuh naˆ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ hpehꞈ leh g'a naˬ g'a gawˬ ve k'o, naˬ gu na-e tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, venˇbaˆ cawˬ k'o venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve pa taw naˬ ve na-e tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, neˇ geh ve chaw k'o neˇ tawˆ e tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui a shaꞈ leh ve awˬ yanˇ gaˬ k'o lehˬ, ngaˬ hui g'a suh kaꞈ nyi hk'aˇ suh puiˉ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi mvuhˇ shawˉ, yaꞈ shawˉ naꞈ htaꞈ tanˬ leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ teˇ nyi ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ geh, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ ga laˇ hpehꞈ tuˬ, g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'aw shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ bon lawˬ ve hkawˇ htaˇ a ciˉ jaˇ.